Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr an banɛ liŋ, lɛr mi go̱o̱r liɛŋ mɛ gua, ram mɛ, David Yau Yau. David Yau Yau, ca lat ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ woc kä kumɛ SPLM kiɛ piny Salva Kiir Mayardit, jɛn cɛ wä rɛy kumɛ kä SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, ɛŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Di jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, deri subscribe. Kä deri jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn tin nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛn thok Nuääri, dee kɛn ka liŋ kiɛ dee kɛn lɛri liŋ kɛ thok nɛɛni ti nath. Banɛ mɛn da̱a̱n ɛn ca lat kɛ kui̱ David Yau Yau, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ jiɛn ɛ jɛ kä kumɛ SPLM, piny Salva Kiir Mayardit kɛ wädɛ kä kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 1 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cuɔ mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ ɛ jɛn David Yau Yau. David Yau Yau ɛn raan ŋäcɛ jɛ lɛt kɛ kiɛ tin kɔn la lɛt ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, nyuakɛ jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn wäkɛ jɛ kä SPLM-IO kiɛ ŋu mi cɛ lo̱k rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä ŋu mi cɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ, mi jiɛn piny Salva Kiir Mayardit ɔ. Kä ŋu cɛ nhɔk ɔ kä SPLM-IO banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cia lat inɛnɛ. Cia lat ɛn ɣöö ci Yau Yau, David Yau Yau. David Yau Yau cɛ rɔɔdɛ mat kä kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Cɛ jiɛn kä kumɛ SPLM, kä cɛ wä kä kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kiɛ SPLM-IO. Jiɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö tëëkɛ mi cɛ lo̱k ɛn täämɛ, cɛ wä kä kumɛ Doctor Riek Machar Teny. Yau Yau ɛ ram kɛl mi ci kɔn a Deputy Minister kä Defense kä kumɛ SPLM-IG. Mɔ nyuɔ̱n ɣöö jɛn cɛ kɔn a kuäär dec kɛ min di̱t ni jɛn kä kumɛ SPLM-IG. Nɛmɛ IG cärɛ kɛ in government. Alo nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ram kɛl thi̱n mi di̱i̱t mi ca ka̱m lua̱ŋ mi di̱i̱t kä bɛ a ramdan in kɛp wi̱c dec kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ci Yau Yau cɛ thia̱a̱c ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ bar kä IO, piny Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn ɛmɔ wa cɛ lɔc SPLM-IG cɛ jakä ja jiäk. Jɛn jiɛnɛ kä kumɛ Kiir Mayardit, jɛn i̱ kɛn ŋuɔ̱t tëë ca tha̱a̱ny kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä kamdɛ kɛnɛ kumɛ mɛ la kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, jɛn i̱ ka̱n ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn i̱ mɛn gua̱a̱ni jɛn ɛ kumɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ala SPLM-IO, jɛn i̱ guur kɛn ŋuɔ̱t tin kɔn tin ca yiɛn ce̱tkɛ mëë ca ŋuɔ̱t ca kɛ yath piny ni kɛ ruɔ̱n 2013, jɛn i̱ guur kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱. Gua̱a̱th ɛmɛ, Yau Yau ɛ ram kɛl kä South Sudan Democratic Movement, South Sudan Defense Army, kiɛ South Sudan Defense Army, Cobra faction. Jɛn ɛ ram kɛl mi ci mal cɛ jɛ tha̱a̱ny kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n 2014 kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Mëë ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny cua jɛ moc kɛ kɔm, alo ɛ ram kɛl mi cu GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area, ala wec Murleni kɛnɛ Anyuak, kiɛ kɛ Bär, cua kamɛ ɛn ɣöö jɛ la kuäär kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ, mëë ci kɛn ruac ëëdan mëë ci kɛn mat kɛnɛ kumɛ SPLM mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n 2014. Ɛ ŋotdɛ tin a ko̱r ce̱tkɛ mëë te civil war ti thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ jɛ nhɔk. Kɛ kui̱ ɛmɔ, cɛ lat ɛn ɣöö kɛn tëë kɔn inɛ kɛ lat kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ ka̱n kä kɔn guɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ ɛmɔ, ɛ jɛn mi jiɛn kɛ ba kɛ SPLM-IO, ca jɛ lat ɛ David Yau Yau. Ɛ jɛn SPLM cɛ duɔ̱ɔ̱p ba yɛ kɛnɛ cieŋ tin dee wec South Sudan nɔŋ mal. Ɛ jɛn ci kɛn vision kɛnɛ mission ɛn dan dee na wä nhiam kɛ jɛ, tin la wec kula wä nhiam kɛ jɛ, ɛ jɛn ca kɛ ba yɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛn lɛ tekä kumɛ Salva Kiir Mayardit, cɛ thiay kä cɛ rɔɔdɛ mat Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛ jɛn kumɛ Kiir Mayardit tëëkɛ dɛɛk mi di̱i̱t, dɛɛk kä na kiɛ tëëkɛ tɛk tɛk rɛy kumɛ kä nɔmɔ. Ɛ jɛn kumɛ Kiir thilɛ security kiɛ ga̱ŋ mi kämɛ ji̱ South Sudan diaal li̱w naath ni ciaŋ kä thilɛ mi lɛɛlɛ kiɛ thilɛ solution mi ŋun Salva Kiir Mayardit ɛ kä Salva Kiir Mayardit jɛ la kuäär di̱n jɛn ɔ. Ɛ jɛn ci kɛn mission kiɛ vision ran tekɛ SPLM ci kɛn ɛ ba̱a̱c kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn bä rɔɔdɛ bar kä SPLM-IO, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ mat kä SPLM-IO kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä mat rɔɔdɛ thi̱n kɛ kui̱ mal kɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Ruɔ̱n 2013 mal ëë ca tha̱a̱ny kam Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛnɛ ɣöö ba ti diaal ɛ kɔn tin dee mal jakä ja̱ bëë bakɛ la la̱t ce̱tkɛ duɔ̱p ëë ca lat ni jɛn ɣöö dee dec, dee jɛ train ce̱tkɛ dec ɛn la kɔn a cɔl Unified Force. Ɛn Unified Force ëë dec mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö ba kɛ train kɛ ɣöö kɛn bi kɛn cu guic ni South Sudan kiɛ bika kumɛ kiɛ bika dec mi guic ni South Sudan, ɛ ci kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kä ci kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛ jɛn ɛ cɛ rɔɔdɛ mat SPLM-IO ɛn tämɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋotdɛ guur kɛn ŋot diaal tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2013 cɛ ruac mi cɛ jɛ lat. Ɛn tämɛ ɛ jɛn ɛ ram kɛl kä SPLM-IO kɛ ɣöö guur SPLM-IO guur kɛn ŋot rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn ɛ jiɛn kä SPLM kiɛ piny Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ thilɛ mi jiääk mi bi tuɔɔk rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ GPAA. Kɛ guic kɛ jiɛn ɣöö mi cɛ jiɛn kä SPLM dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee tuɔɔk rɛy wecdɛ wi̱nɛ mi mɛn la Greater Pibor Administrative Area. Ɛ jɛn ɛ thilɛ mi bi tuɔɔk kɛ Pibor, bɛ teni kɛ jɛn ta̱a̱ ëëdan ɛ tëëkɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ca yath piny ɛn ɣöö raan tëëkɛ lua̱ŋ kɛ kui̱cɛ dan bɛ wä thi̱n. Kɛ kui̱cɛ mɔ cɛ SPLM-IO cɛ jɛ mɛk ɛ ram kɛl mi bi ti piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ mal kɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛ jɛn ɛn bä ɛ ɛn ready kiɛ cɛ rɔ rial kɛ bä kɛ kui̱ kuny gui̱n mɛ dan ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Kä mi ba la̱t bä kɛ jɛ ruɔ̱n 2026 kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw ɛ ready bä kiɛ cɛ rɔ rial kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruɔ̱n 2023 ci Kiir Mayardit cɛ Yaw Yaw, David Yaw Yaw cɛ jɛ woc kä kɔm ëëdan tëë thi̱n. Kɛn jɛ woc wi̱i̱ kɔm kä ruaadɛ cɛ jɛ woc kä party kiɛ kä buɔ̱n SPLM. Cu mɛn luaak ɛn Bor mɛn kual cɔl parliament mɛn ti minister thi̱n cɛ jɛ woc thi̱n cäŋ rɛydɛ ɛn luaak ɛn Bor ɛn te rɛy wec kä Juba ala parliament, ci puɔ̱nydɛ ɛn David Yaw Yaw cɛ jɛ nɛn. Cɛ gɛ woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn David Yaw Yaw cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ guur ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruac ëëdan cɛ lat. Kɛ nyɔk bä cu SPLM ram kɛl kä GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area ɛn ti Yaw Yaw thi̱n cu jɛ lɛn woc bä. Ram mi cual kɛ wut ɛmɔ cualɛ Betrus Oshala Ojulu, ram kɛl kä Anyuak mi te kä, mi la te luaak ɛn Bor kiɛ rɛy kumɛ kä kiɛ parliament piny Salva Kiir Mayardit. Cuɛ wut ɛmɔ Betrus Oshala Ojulu kä GPAA cuɛ jɛ woc bä. Ɛn ɛmɔ cɛ lɔ Yaw Yaw cɛ jɛ yar. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɔ woc Salva Kiir nɛ kä kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn tin dee Greater Pibor Administrative Area dee kɛn ɛ lät ikä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛn wi̱cdɛ piny Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn cɛ woc kä cɛ nɛɛkä ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ lɛn woc. Nɔmɔ ɛ ruac mi cɛ lat ɛn David Yaw Yaw kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ. Ɛn David Yaw Yaw ɛ jɛn i̱ tämɛ cɛ lɔcdɛ pat kɛ ɣöö cɛ ram kɛl kä SPLM-IO, kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn mi ba lat ɔ kɛ kui̱ SPLM-IO bä jɛ lat kɛ ce̱tkɛ mal dan ca tha̱a̱ny ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ, ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn i̱ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t nyuakä nath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi David Yaw Yaw bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa. David Yaw Yaw ɛ ram kɛl kä Murleni mi ci lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th bär rɛy kumɛ kä South Sudan, kä duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kuäär kɛ jɛ ɣöö jɛn wa la ko̱r la jɛ mal a ŋuukɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cua cu kɛn mal cu tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2014 kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Alo dɛr Nuɛr dɛr kɛ wi̱i̱ anɛkɛ. Cu kɛn cu tha̱a̱ny inɔnɔ. Ɛn tämɛ ci puɔ̱nydɛ Yaw Yaw cɛ jɛ lat ni ɣöö cɛn bi lɛl te kä kumɛ SPLM mɛn te piny Salva Kiir Mayardit, ram kɛl kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä SPLM-IO. Kɛ ŋot SPLM-IO ŋot ɛ guurä ŋuɔ̱t tin kɔn dee South Sudan dee kɛ nöŋ rɛy malä kɛ jɛ. Cɛ ruac mɛ cɛ jɛ lat ni David Yaw Yaw mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ni mɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ kui̱ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan, bikɛ cua mal a jiäki kiɛ bikɛ cua mal a liŋi kɛ gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bia nyuak nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.